أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. Añára ehón telawot goijjí de ayat iínor agor ayator torof ekbar nozor di sai. Zettót mazé niki Ibrahim alaihissalatu wassalame Allah taalare hoiyé de, "E Allah, e cóor yiánoré amonwala, cántiwala banai de, ar e cóoror bácinda ókkolor bútottun ziíne niki Allar uore ar akérotor dinor uore iman ainné, taráre fol furutor rizik de." Tóile Allah Rabbul Izzote formaiye, ze niki kuferi goijjé, añí ítare yó túra goríyore diyum. Yárbaade ítare jahannamor torof bebos gorí felaiyum, mojbur goríyum. Ar hondilla bura thíkana, yáni jahannam. Yáni, zettót mazé Ibrahim alaihissalatu wassalame Allattún dua goijjé de ki hoiyóre, e cóoror bácinda ókkol, musolman bácinda ókkolore rizik dibolla ar cóorore amanwala banaibólla, cántir banaibólla. Tóile Allah taalaye hoódde hondilla, ze tará kufiri goijjé, yáni kaferore yó añí túra gorí diyum. Yárbaade kaferore jahannamor torof mojbur gorí felaiyum, ar yián, yáni jahannam óilde hondilla bura thíkana. Yárbaade Allah Rabbul Izzote age ki formadde, yiánor torof nozor di sai. وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. Ar zettót mazé niki Ibrahim ar Ismaile Kabar foundation, yáni buniyad tuler, e añáráre faloiya, añárár torfóttun kobul gorí lo, becók tui fúnoiya ar zanoiya. Yáni zettót mazé niki Ibrahim alaihissalatu wassalam ar Ismail baf fut dini zone Hánaye Kaba, yáni Baitullar sanga buniyad dhaler, hén cót mazé dua gorédde, e Allah, e añáráre faloiya, añárár torfóttun e hédmot yiánoré kobul gorí lo, becók tui óilde beci fúnoiya edde ar zanoiya. ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. E añáráre faloiya, añáráre tor formanbordar bana, ar añár aulador bútottun eén uggúa jamat banai de, ze jamattuwa yó tor formanbordari goróiya. Ar añáráre ebadotor torika dekái de, yáni cíkai de, ar añárár toubáre yó kobul gorí lo. Becók tui óilde toubáre kobul goróiya ar rahám goróiya. Yáni Ibrahim alaihissalatu wassalame ódode baf fute dua gorédde hondilla, e añárár faloiya, añárár Rob, añáráre tor formanbordar banai de, ar añárár nosolor bútottunó eén uggúa jamat toiyar gorí de, banai de, Ze jamattú aiyó tor farmanbardari goré, ar añáráre hajor torika, ebadotor torika cíkai de, añárár kutahi ókkolóre maf gorí de. Becók tui óiyodde toubáre kobul goróiya ar neháyat rehém goróiya. ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم. E añáráre faloiya, ítarar bútore eén uggúa rosul foóñsai de, zibá néki tarár bútottun, zibáye taráre tor ayat ókkol telawat goré, ar ítarare hékmot ar kitab cíka, ar ítarare pak goré. Becók tui gáleb hékmotwala. Yaáni aró dua gorédde Ibrahim aláihissalatu wassalame, e añárár Parwardegar, ítarar bútore eén uggúa rosul foóñsai de dé ki, ze rosule taráre tor ayat ókkol telawot gorí goríyore fúna, ítarare kitab edde hékmotore cíka ar paksaf goré. Becók tui óiyodde gáleb, hár hamor mazé gáleb ar hékmotwala, fottí ham tor hékmotottún háli nái. ومن يرغب عن ملة إبراهيم إلا من سفه نفسه ولقد اصطفيناه في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين. Ar millate Ibrahimottún sirif uá manúic alog óibo de, ze néki bewakuf. Ar yakinan aññí Ibrahimore basí loiyí duniyait mazé ar akératot mazé íba sólehin bála manúic ókkolór bútottún. Yaáni dine Ibrahim ziyán asé yíanottún sirif bewakuf manúic wafes fíri zaiboi de, eraz óibo de. Ze Ibrahimore aññí duniyait mazé yó basá banaiyí, bargozida banaiyí, ar akératot mazé íba beci bála ókkolór bútottún, bála maincór bútottún óibo. Tóile e Ibrahimor din, yaáni Islam, e Islamottún alog sirif bewakuf manúic ói fare de, akolmon hoó de íba Islamor bútore táke. إذ قال له ربه أسلم قال أسلمت لرب العالمين. Zettót mazé néki íbare íbar Robe hoiyé mani lo, yaáni Allaye Ibrahimore zettót mazé néki hoiyé mani lo, toi Ibrahime hoiyé, aññí sáre jahanor faloiyare mani loiyí. Yaáni Allaye zettót mazé Ibrahimore hókum dedde, tuñí farmanbardar ói zogói, tóile Ibrahim aláihissalatu wassalame yó hoódde hondila, e sáre jahanor faloiya, aññí tuáñr farmanbardar ói giyói. ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Ar Yakub ar Ibrahime nizor fuaindóre yó e hotár nosiyot goijjé. Keén hoilé, e fuain ókkol, becók Allahu Rabbul Izzote tuáñralla bóliyoré dinoré basí diyé. Tóile tuáñra sirif musúlman ónor hálotot mazé moribá de. Yaáni Yakub edde Ibrahim, ítara nizor auladoré yó Allar formanbordari goríbar nosiyot goijjé, e fuain tuáñralla bóliyoré Allah taalaye din basi loiyé ziyán niki Islam, tóile tuáñra musolmanor halotot mazé moribá de, yáni Islamottún tuáñra enheraf noóiba. أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا ونحن له مسلمون. Ki tuáñra Yakubor entekalor woktór mazé házir accíla néki? Zettór mazé Yakube nizor fuaindóre hoiyé, tuáñra añár baade hon cisor ebadot goríba de? Fuainde hoiyé, añára tuáñr mabud, tuáñr baddada Ibrahim, Ismail, Ishákor mabud, ze mabud niki ekela, íbar ebadot goríyum de. Ar añára e íbar farmanbardar. E ayat íbaye Yohúdi ókkolóre rod gorér, yáni Yohúdi ókkolé dawa goré de, Yakube ar Ibrahime nizor auladoré Yohúdiyotor uore kayem tákibolla wosiyot goijjé. Tóile Allaye ítarattún fusár gorédde, ki tuáñra Yakubor mootor woktór mazé házir accíla néki? Zettór mazé niki Yakube bólke e hotár nosiyot goijjé de fuaindóre, añár bade tuáñra har ebadot goríba? Tóile e fuainde ki jawab diyé hoilé, tuáñr Rob, tuáñr mabud, ar tuáñr baddadar mabud Ibrahim, Ismail, Ishak, e iín bekkúnor mabud zibá niki wahid ekela, e íbare añára ebadot goríyum de, añára to íbar farmanbardar musolman. Tóile Yohúdi ókkolór dawa batil. Ítara dawa goré de ki Yohúdiyotor wosiyot goijjé buli hoi. Ítarar hélaf Allah taalaye yar agor ayatot mazé ki hoiyé, ووصى بها, en hoiyóre hoódde ki, e ítara nizor auladoré wosiyot goijjé de, musolman óibolla, Allaré toslim goróiya, din ziyán niki baiccé yíanor uore kayem tákibolla, ar musolmanor halotot moribólla, endilla wosiyot goijjé de. Tóile Yohúdi ókkolór koul yían golot. Yíanolla buli arek motto Allaye ki hoiyé de, direct tuáñra ki namazé moujud accíla néki? Bólke moujud táko dóito gileyó, ítara fuaindóre ziyán nosíhot goijjé, yían to tuáñrar dawar hélaf. تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون. Íba uggúa eén jamaat, ze jamaat niki guzori giyé goi, yáni e duniyaittún giyé goi. Tará zin hamaiyé énnin tarálla, ar tuáñra zin hamaiyó iín tuáñrálla, ar tuáñrattún ítarar amalor babute sóbal gorá nozaibóu. Yáni ze tará niki Yuhúdi ókkolé ítarar ambiya ókkolór torof nisbot gorí hotábattára hoó, taráre ódode jawab dedde. Ítara zin hamaiyé, íin ítarar sáte, tuáñra ítarar lói nisbot rakónot honó faida nái. Tóile tuáñra zin hamaibá iín tuáñrálla buliyóre. Tóile tuáñrar age guzori giyé de ze jamat niki asé, ítarar amalor babute tuáñrattún to sóbal gorá nozaibóu. صدق الله العظيم. Allah taala hása hotá hoiyé. Amin.